Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-eu khaqdzerzaq-euq garkawv mae. Khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq naeq-aer daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer, miqzaq deuq yawqha-euq zaqkhav lof-aer maqya bipyeuf-a. Miqzaq khawr-eu yozaq nyiq ghaq khawf tiqsiq tiqshaq lof-aer pyeuflar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 21, 25, yawhuiq 2 yawnyir 21, 25 lafkhoer hawsher, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, Aqdaq khawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq-anr jeqzaq bavkhov maeqtsoeq guf-awr bidm-euq mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nymq-mr pov-aq, tsawrhaq heughaq aqdui-anr durlar ghaq-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr khawf anrlar ghaq-euq mae. Heugar parbi jawr-awr, daef-eu saflar bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq pyavdzaq-aer jawr nar, mqmaq maqbyav zarzir maqshir ni aqyawf daef taef-a. Khoerlof-aer maqgeuf nya laer aer-awr, yarkmr lafnyir paw taedov-awr bijawr-euq mae. Mirtsaq yur-awr aqyawf-anr bae-eu lof-aer, mirtsaq-anr bi kadzaq bi kadawr-ir-euq mae. Khoernar, daef-eu saflar arbawr jav-eu gar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya ir-eu gharduq, Jeqlurbeq khawr-eu mirma oeqcoer oeqpyawq luf-anr, miqsheuq pyawr-eu miqdzaq dofluf-eu micaer-anr, yarkmr-euq nanrma dovkhaeq paw bijav-awr, daef-eu saflar arbawr dawqpae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi larni bi lofcoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq mawrdo nuima saflar baw-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 23, yawhuiq 5 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, nuisar bi of-eu Miqyaer, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuima-anr bimuiq bi shawrlar luf-ur laer aer-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur yaf Kali ngae, nawmaf-euq nuima saflar khawr-eu mawrdo dawqtawvluf, iqbax taqhar maqya ni Miqyaer nawmaf-anr bosav luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, miqzaq khawr-eu yozaq nyiq ghaq tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar ngae, smq dzer jaqluf tiq ghaq lof-aer pyeuflar-eu mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 28, yawhuiq 5 yawnyir 28 lafkhoer hawsher, aqdui-anr teulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nyiq ghaq luf nuima tiqgar tsaq tiqgar gmr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf nae kharganr janq-eu jeq mq khoertav khawf ganr janq taef-a. Mirtsaq khoertav nawmaf nae khar pyaeqnaeq-eu jeq mq khoertav khawf pyaeqnaeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer paraer naeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq nav shar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq da-aq, aqyawfnyaf shar-euq lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Naef saqdaq teu-euq baoq-anr siqnya-eu mirnae, aqjox-aer lavghawq paq nga laer pyawq-eu mae. Teumirnae naef saqdaq tsawrganr ganr-awr, aqdaq khawr-eu erbav-anr Miqyaer naeq-aer lavghawq-eu mae. Aqnyaf dzerzaq naef saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-awr, iqbax pyeuflar shaw-euq mirnae, tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer caev yaf caev yaf-aer shaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr dawqpaeq taq-euq mirnae mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7, yawhuiq 3 yawnyir 7-anr hawsher, aqdaq khawr-eu erbav arsiq pyav-awr dzaqghaq-eu naeq-aer, aqyawfnyaf noeqshiq noeqmawr nyalar-awr, maeqtsoeq maqdm luf lawhawr nya tawr laer yawqhar yawqha noeqler-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf siqguq arpaf guftawf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr dmkaq-eu mae. Teugar durni, iqnan khawf tiqkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr khawf caev yaf-eu laer ghae-eu mae. Khoerngae nan, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, uqcif uqtawv paw yarkmr lafkhoer garma cankhawf le-euq tersar-anr aqyawfnyaf yagaq ngae, arbawr uqmov caev yaf-euq mae. Tov-aer caev yaf-awr caev yaf dzeur nya mae laq? Maqcaev yaf dzeur nya. Miqyaer-euq maeqshi yadov le mae. Teugar durni, iqnan iqbax mr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer maeqshi mr yaf nya mae lor? Maqmr yaf dzeur nya. Yawqha Miqyaer maeqshi dovle-awr nae iqbax maqpyaeq nar, shir-eu jeq nae paftawf taq-eu jeq-anr maqceuv puir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq aqdir muir-eu ghaq, maqmuiq-eu ghaq, aqsurghaq nga laer maqhaw dov nya-eu mirnae ca mae. Aqda aer-eu, Nawqnae ngaq naeq-aer bijawr le-euq zaqmiqzaq heughaq-anr nae ca-eu mae. Ngaq-anr arsiq khoer biflaf-euq mirnae ngar jaq-eu ma laer, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr aerkhof naeq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer zaqmiqzaq khoerghaq-anr khawf par narhaq-eu, Aqjeq mirnae nawr teulof-aer mr te laer narhaq ngae, arsiq khoer pyavdzaq-awq laer, arlawr ngaq-anr murjur jur-eu mirnae pyavdzaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae tiq ghaq-iq yawqha yawlaeq ma laer maqaer-a. Yawqha-euq yawlaeq maqhageuf-a. Aqli ghaq aqbur ghaq-anr laef, aqbur ghaq arlawr-anr laef. Teumirnae, tsawrhaqzaq heu-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav-euq aryoeq yataq-euq mirnae, nymq-mr khawf tiqkawv mae. Aqsurghaq maqkaq, yawqha yawlaeq ma laer maqaer-a. Khoerghaq heughaq baqdanae laer daeqlaef-eu mae. Oeq jeq tiqjeq shiqshaq jir paw taef-aer ghofgawq lar nya-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 1, yawhuiq 4, yawnyir 1-anr hawsher. Shiqshaq jir paw taef-aer ghofgawq lar nya-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq, yarkmr lafnyir paw taedov-awr bijawr ngae, Erbav aqnyir piler-awr, aqnyir ciq ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqli tiq li jawrle-euq ma laer aer-awr, Gaqirnav laer myanrnaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-eu mirnae, tsawrhaqzaq saflar paw shir shaw-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof le-awr lavshuif le-euq mae. Tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 3 hawr-eu 9, yawhuiq 19 yawnyir 3-anr 9-anr hawsher, Paqliqsaer tiqpav na deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr lanrju khmr mawf-eu mirnae, heulof-aer narhaq-eu mae. Aqjeq garkawv baqdanae maqkaq, khaqdzerzaq tiq ghaq yawqha miqzaq-anr khofnar, zanrdawq khofdawq-anr tsaq mae lor laer aer gar, Yeqsur aer-eu, Ardanq bae ngae bae-euq yawsanr ghaq tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae, khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq laer bae-euq garkawv Jarlif lafkhoer nawmaf maqgui haw-a lor. Khoer baqdanae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma-anr ghaw-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer daeftaf-eu lafkhoer, nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae laer Miqyaer nae aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiqsiq tiqshaq taef mae. Miqyaer nae yurjoer-euq gar tsawrhaq maqya lar ghawq-a laer aernaeq ngae, Paqliqsaer deuq aer-eu, Tov-aer ngeur nar, khaqdzerzaq tiq ghaq miqzaq khof-eu sanqbof tiqjae bif-awr, yawqha-euq miqzaq-anr taeghof nya mae laer, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aqjeq mirnae aertaq ta laer, Paqliqsaer deuq Yeqsur-anr narhaq ngae, Nawmaf nuima ghanr-awr naqbawr tur-eu mirnae, Morseq nawmaf-anr miqzaq khof-eu aqkawq-aq bif-eu mae. Aerkhawf, mq bae mir bae bae ngae nae, Mardir-aq, khoerlof-aer maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq miqzaq aqcawq naeq-aer maqbanq-eu gar-aq, khofdzae-awr miqzaq yawqghaq yawq sheuqpar nar-aq, zaqmiqzaq khoerghaq-anr banq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf tsawrhaqzaq-euq maeqshi yawtsaq yawdawr janrgeuf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq nuima-anr Miqyaer siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq nae ciqpoeq-eu jeq-anr Miqyaer nuidav dav-eu mae. Yawqha-euq miqzaq khof-awr, yawqghaq yawq-anr sheuqpar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq-anr banq-eu mae. Aqcawq-euq miqkhof-anr sheuq-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui-euq nuima lavnanq lavyu le-euq mae. Yeqlaqmir yawhuiq 32 yawnyir 39, yawhuiq 32 yawnyir 39 lafkhoer-eu, aqyawfmaf nuinoeq tiqjeq taef-aer bi anr ma. Aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq muiqni aqmyanluf ngaq-anr yawzeu baw-eu nuinoeq tiqjeq taef-aer, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer bi anr ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq khof-awr, ghawq-eu byaer-eu maqbae anr-aq. Oeq jeq tiqjeq, Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 10 yawnyir 11 hawr-eu 12-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Khof-eu ghawq-eu-aq maqtsaq-a laer dawrcoeni aernaeq-eu mae. Yaqmiqzaq tiq ghaq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr byaer-awr, yawqghaq yawq-anr danqdzaq-ir nar, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr banq-eu jeq mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, miqzaq yoyaq lafkhoer tiq ghaq maqshir ghawq-euq minav-aer, yaqmiqzaq maqaer, khaqdzerzaq yawqghaq yawq-anr sheuqdanq dzaqpar-eu maqaer, yaqmiqzaq yawqghaq yawq-anr danq dzaqpar-ir-eu maqaer, banq-eu mu-eu mae. Kof jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 1, yawhuiq 7 yawnyir 1-anr hawsher. Khof-awr ghawq-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, garma nyiq kanr danr-eu taefmae. Tiqjeq-aq, maqsheuq ni jawr-eu muiqdzaeq mae. Maqngeur nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqkawv lof-aer par ghof khof pov ler-eu jeq muiqdzaeq mae. Garma heu nyiq kanr danr-eu taefmae. Siq jeq tiqjeq-aq, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1-anr hawsher. Kalizaq maqpyeuf ngae, maqgeuf ngae mr-eu jeq-aq, Kalizaq geuflar-awr mr-eu lof-aer maqdur-a. Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bifdaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq, iqbax khawr-eu shir-eu jeq-eu yawsanr khof-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, miqzaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr yaghof shaw nya mae. Khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, yawqha-euq miqzaq-eu gharduq sharnoeq nya-eu nuima ya'anr mae. Miqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq deuq navmaqtser ghaq baq-eu mae. Aerkhawf, saflar paw-aq, khaqdzerzaq deuq lof-aer saflar daef-eu jeqbir ya-euq mirnae, khaqdzerzaq deuq khawf miqzaq-anr yawzeu yabaw mae. Khoerlof-aer janr nar, nawnyaf guiqlanq shar gar lavcoeq-eu jeq maqjav-a. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq miqzaq-anr ghovshaw-awr heudeuq mr-awq. Tiq tiqjeq-aq, hawpir-awr dawq ngaeqghae naeq-awq. Lurta sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9-anr hawsher. Lurta-anr hawpir-eu tsaq-eu ghaq bawryav mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq miqzaq ngaeq, nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq miqzaq ngaeqgar yawmuiq-aer narhaq-awr ghovshaw nyani laejae-awq. Smr jeq tiqjeq, aqjox-aer pyeufluf nga laer yawkawr-aer tser mrnya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq miqzaq ghaq anr-awr ghaq baq-eu jeq siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha-euq miqzaq-euq lafsawq hawr-eu yawnya siqnya-awq. Kof jeq tiqjeq, teumirnae yawqha-euq miqzaq-anr khaqmae maqngeurni, naqbawr khawr-eu aqlaf bif-eu tsaq mae. Dawq taef-aer maqngaeq maqaer ni, miqzaq aer gar naqbawr narhaq geuf-awr aqlaf toeqkeuv mrkeuv nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqnya-eu lafkhoer nuima tsaq-awr can-awq. Nyiq ghaq nuima maqtsaq maqgm nar, maqcan taf nya. Nyiq ghaq nuima maqtsaq nar, nuima maqshar-a. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, kharjav gar maqtsaq maqjoe ler-eu jeq hawr-eu yawhaiq jeq ghawqmya jeq jav-eu mae. Muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq-anr larghov parpan naeq gar dur-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq-anr nae sheuqdov ghae-eu mae. Tiq ghaq tirghaq daeqlaef-eu dawq dovlar-eu mae. Ngar nawq-anr aernaeq-eu maqngeur-a laq? Nawr yawqjawr navluf yawqha taef-aer tsaq ma laer noeq-eu mirnae, guq-eu maqngeur-a laq laer dawqghof dovlar nya mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 19, yawhuiq 18 yawnyir 19 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr guiqlanq shar nar, nawmaf nae khavshar-eu jeq mq khoertav jawr-eu ngaq Da janrnaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nuima tsaq-eu mirnae, nyiq ghaq nuima gm nuima joer-awq. Shar-eu mirnae ya mae. Aqdui-euq nuikhanr maqngeur-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq heulof-aer pov nya mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq aqkuir gharduq cirkhmq pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 105, yawhuiq 119 yawnyir 105-anr hawsher. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tersar narhaq-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer bifnaeq taef-a. Pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf povmawr taef-a. Pov laer aer-eu heu-aq, nuijeq-anr aermawf-eu maqngeur. Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr povmawr-eu gar aermawf mae. Oeq jeq tiqjeq, maqkeuv lar minav-aer nae tsaqler ni ja-eu-aq, garkawv dovlar-awr nae lavtsaq-eu navmaqtser awqjaeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, ngaq jeq tiqjeq, khaqdzerzaq deuq-aq, ghaqler ni taef-aer maqpyawq ni, maeqhu hu-awr tsaqler ni yamr-eu mae. Kof jeq tiqjeq, nuima maqtsaq ngae, garkawv yawhuiq mr-eu laer taqlaejae, taqnoeq caev. Miqzaq yoyaq nuima tsaq khawf, Miqyaer nuikhanr yawmuiq-aer maqshir ni pyeufnya mae. Aqjox-aer pyeufnya la? Heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-eu mirnae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf maershuir shuir-awr lavtawv-eu mirnae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha ghaqler ni taef-aer tov-eu mirnae mae. Maqtaeq ni dawq-awr aqdir Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq ngar laq laer, yawduq yawcir bawni lavduq lavbaw-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq taef-aer geuf-awq. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Yeqsur aqjox-aer aertaq-eu ta, Miqyaer uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq laer shar, Miqyaer uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq laer shar laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povpov-aer yawdaef daef-eu lafkhoer daefjeq daefkawv bipyeuf yawq. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmrbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Guiqlanq huiqmya nawq Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de.